Madzulo abwino ndipo ndi nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane ndipo muli ndine Jawez Banda. Koma poyamba nayi mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera walamula unduna wa zamtengatenga kuti ukonze mavuto omwe ali nawo. Ndipo bungwe la Malawi Congress of Trade Unions lakana kukumana ndi boma. Mu nkhani zina, bungwe la World Health Organization lati dziko la Malawi lilandira katemera wina wa COVID-19. Tili ndi izi ndi zina zambiri, tiye tikhale limodzi. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera walamula unduna wa zamtengatenga kuti ukonze mavuto amene anthu amakumana nawo akafuna kuyamba malonda mdziko muno. Iye walamula izi pamene amatsegulira mlatho odutsapo sitima ya mtunda m'boma la Balaka lachiwiri. Mtsogoleri wa dziko linoyo wati munthu ofuna kuchita malonda mdziko muno akumadutsa mu njira zovuta komanso zochedwetsa zomwe anthuwa amazithawa. Zambiri mu ripoti ili kuchokera kwa Justin Mkweu. Achakwera ati anthu ambiri amafuna kukhazikitsa ntchito za malonda mdziko muno, koma kuti akuluakulu ena aboma amabwezeretsa dala m'mbuyo anthuwa. Malingana ndi Achakwera, izi zimapangitsa kuti ochita malonda achoke mdziko muno ndi kukayambitsa ntchitozo m'mayiko ena. Kenaka Achakwera anauza wachiwiri kwa nduna ya zamtengatenga Ananse Mdoko kuti apereke mayankho pa mavutowa nyumba ya malamulo isanayambe kukumananso. Anthu maofesi safuna kumachita zinthu mwasidiriti ngati nene kukamba kwakekotero chifukwa kugamba tizikamba sidiriti komanso machita zinthu tizikambanso sidiriti. Izi zonena kuti apa palibe change chimene tingachipeze ndingokhalira zimene zisizichitika. Khalidwe la mtundu umenewu lapititsa Malawi kupita pansi kwenikweni malonda akadatukuka tiye tisiye. Poyankhapo Amdoko anati unduna wawo uchita zokambirana ndi nthambi zonse zokhuzidwa pofuna kupeza mayankhowa. Popeza ndi lamulo limene president atalamula kuti tipange ifeyo titsatira mmene iwo anenera, komano zinthuzo sizimakhudza unduna wathu okhayi. Zinthuzo kuti zitheke zimayenda ndithu maunduna angapo, zimapita kwa anzathu aku justice, zimapita kwa anzathu aku ofisi ya president and cabinet, komanso zimapita ku PPTA. Ndi tikakhala pansi ndi ma stakeholders onsewo kuti tione kuti tingamapanga bwanji. Mlatho umene watsegulidwawo ndi wautali mamita pafupifupi 165 ndipo wamangidwa m'boma la Balaka ndi ndalama zokwana $13 million. Mmodzi mwa akuluakulu ku Nakala Logistics a Crispin Kapalamula wati mlathowu uthandizira kwambiri ntchito za kampaniyi. Lijili tinganene kuti laonjezera kulemera kwa matreni amene tingathe kudusisa pa mtsinje wa Shire kumapita ku Limbi, chifukwa chokuti katundu yense amene amachoka ku Nakala amene akupita ku Limbi amadusa mtsinje umenewu. So pakali pano tili ndi ntchito zina zokonza milatho ina 16 pakati pa Mkaya ndi Limbi. Kampani ya Nakala ili ndi kuthekera konyamula katundu wa matani okwana 700,000 pa chaka, ndipo pakadali pano kampani iyamba kunyamula katundu okwana matani 1 million pa chaka. Bungwe la Malawi Congress of Trade Unions MCTU lakana pempho la unduna wa zantchito kuti akambirane pa ganizo la bungweli lochititsa zionesero zoonetsa ukali ndi ganizo la boma komanso nyumba ya malamulo lovomereza lamulo losintha agwiridwe ntchito mdziko muno. Wachiwiri kwa nduna ya zantchito Averaka Mtukule anena izi kulilongwe pamene amalankhula kwa olemba nkhani pa malamulo okhudza zantchito amene nyumba ya malamulo idavomereza sabata yatha. Zambiri mu ripoti ili. Mulembi wamkulu wa bungwe la Malawi Congress of Trade Unions Amadalitso Njolomole auza Times lachiwiri kumasana kuti bungwe lawo silikuona chifukwa chakuti likumaniranenso ndi akuluakulu aku unduna wa zantchito pamene malamulo okhudza zantchitowa adavomerezedwa kale ndi nyumba ya malamulo sabata yatha. Iwo anati chikadakhala cha nzeru kuti akumane ndi akuluakuluwa malamulowa asadavomerezedwe ndi nyumba ya malamulo. Panga mukumbukira chinalembera kalata ifeyo before kukapanga tebo mabilu kuno tikomane musadalasie mabilu ku parliament wewo sana vomero lili komane wanapitiriza kapanga zino ndinoona kuti
lero tikomane tikakhalukambira nkhani yanji chinthu choti kupaliamenti chinadutsakala. ndipo polankhula ndi olemba nkhani lachiwiri kumasana wachiwiri kwa nduna ya za ntchito Avera Kantukule anati malamulowa ngopindulira dziko lino chifukwa achitisa kuti makampani ambiri akunja azayambise ntchito zawo mdziko muno. Ndikufuna ndingosimikizira kunena kuti nthawi zambiri boma likakhala lapanga malamulo limapanga malamulo kapena ziganizo kuyang'anira kuti zipindulira anthu angati. Ndiye mutaliona lamulo lililonse bwinobwino muona kuti lamulo lililonse limapeza kuti likuphinja bena yake pang'ono koma anthu amene likuwapindulira amakhala ambiri. Ndiye tinene kuti mwina tili ndi anthu 100 m'Malawi muno tapanga lamulo likupindulira anthu 90 boma litengabe chiganizo chimene chocho. Malingana ndi Kantukule pakadali pano malamulo a za ntchito ndi opseza makampani ofuna kuzayambisa ntchito zawo mdziko muno. Ndipo bungwe la Human Rights Consultative Committee lapempha mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera kuti ayankhule kwa mtundu wa Malawi kuti apewe chisokonezo chimene chingabwere ndi zionetsero. Wapampando wa HRCC Robert Mkwezalamba ati mtsogoleri wa dziko lino ali ndi danga lothandiza dziko lino kuti lipewe chisokonezo. Nkhawa zimene tinali nazo ndizofuna kuyankhula kwa president a dziko lino kunena kuti tikanakonda atayankhula kwa anthu ogwira ntchitowa mwina mowapempha ndipo mwatsimikizira kuti iwo ngati mtsogoleri amva madandaulo amene ali nawo anthu ogwira ntchitowo komanso kunena kuti lamuloli salisaina padakali pano. Mwazina lamulo la Labor Relations Amendment Bill limati ogwira ntchito azichotseredwa malipiro awo pa masiku amene amanyanyala ntchito. Bungwe la World Health Organization WHO lati dziko la Malawi lilandira nawo wina wakatemera wa COVID-19 wa Johnson & Johnson ndi Pfizer kuti athandize nkhani ya COVID-19 okwana 20 million yemwe maiko a Africa alandire mu August. Mitundu ya katemera watsopanoyi ikudza pa nthawi imene dziko lino likusowa katemera wa AstraZeneca yemwe lakhala likugwiritsa ntchito. WHO yati dziko lino liyambe kukonzekera kasungidwe kakatemerayu kuti zonse ziyende bwino. Woyimira bungwe la WHO kuno ku Malawi Dr. Noshansha Jamini wati katemerayi lapereka ndi dziko la United States of America mogwirizana ndi bungwe la African Union. Ajamini amayankhula izi mu mzinda wa Lilongwe lachiwiri pomwe unduna wa zaumoyo umalandira ma ambulance omwe boma la Malawi lagula pogwiritsa ntchito ndalama zochokera ku bungwe la Global Fund. Ajamini anati pali kufunikira kuti dziko la Malawi ngakhale maiko ena muno mu Africa akhale ndi kuthekera kosunga katemera a mtundu wina kupatula AstraZeneca. Iwo anafotokoza kuti poyamba katemera wa Pfizer amayenera kumasungidwa pamalo ozizira -70 degrees Celsius koma pakadali pano malingana ndi kafukufuku katemerayo atha kusungidwa malo ozizira pakatikati pa 2 ndi 8 degrees Celsius kwa masiku 31. Nduna za umoyo akhumbize Kandodo Chiponda anati dziko lino ndilokonzeka kuyamba kugwiritsa ntchito katemera wa Pfizer komanso Johnson & Johnson. Uyu AstraZeneca paja mapangidwa kwambiri ku India nawo ku India atavutika ndeuti zinativuta kuti ifeyo ngati dziko tipeze chifukwa tanena kuti iyayi panopa a World Health Organization palisti pawo pali makatemera angapo amene akugwira ntchito yabwino ndithu ndi chifukwa chake tayikaponso Pfizer. Bungwe la WHO lati dziko la Senegal ndi South Africa ayamba kupanga katemera osiyanasiyana zomwe zithandize kuti maiko a mu Africa asamadalire kwambiri katemera wochokera maiko ena. Matthews Kasanda kutipatsira ripoti limenelo. Ndipo padakali pano bungwe la Global Fund lapereka ku dziko la Malawi galimoto za ambulance zokwana 56 zomwe mwazina zithandizire ntchito yolimbana ndi kufala kwa COVID-19. Galimotozi kuphatikizapo njinga za moto zokwana 64 ndi zipangizo zina za chipatala zimene bungwe la Global Fund lapereka ku dziko lino. Nduna ya zaumoyo akhumbize Chiponda yalangiza akuluakulu a zipatala kuti asamalire galimoto zomwe alandira komanso katundu wina wa chipatala. Ndimapempha kuti tikhale ndi mtima osamalira zinthu zimene tazipeza katagula ndifani yake boma kanthu ena tithandizira koma tikhale ndi mtima osamala chifukwa zimamvetsa chisoni ukapita zipatala zambiri ukapeza kuti kuli maambulasi oti adathoka olo katundu amene ma-wheelchair amene ukapita kuchipatala upita ndi patient kusowa olo ndi wheelchair yoti mutengerepo patient wanu pamwena wheelchair inangonongeka tera kanthu kakang'onong'ono matrole amene onyamulira mapatient athu amapezeka kuti athoka
ndiye timapempha kuti ngati kunduna tikhale ndi dongosolo labwinobwino loti zinthu tikalandira tizizisamalira. Ndipo galimoto zisanu ndi zinayi mwa zimenezi zaperekedwa ku zipatala za Christian Health Association of Malawi CHAM. Mkulu wa CHAM Hape Makala ati galimotozi zithandizira kufikira anthu amadera akumidzi. Talandira maambulansi 9 amene akupita ku zipatala zathu so 9 nde mudziwenso kuti zipatala zimenezi ndi zimene zikugwira ntchito yolimbana ndi matenda amene a COVID-19. Ndeno maambulansi amene apatsidwa kuti akathandizire ntchito imeneyo ndiye ngati bungwe la CHAM ifeyo m'malo mwa zipatala zonse zimene zalandira chithandizo chimenechi tikuthokoza boma la Malawi kudzera ku nduna za umoyo ndipo ndifosangalala. Mkulu wa bungwe la Anti-Corruption Bureau Martha Chizuma wanenetsa kuti athana ndi mchitidwe wozembesa zinthu zachilengedwe ndi zinthu zopangidwa kuchokera ku zachilengedwe, zinthu zomwe zimapangidwa ku nkhalango za mdziko muno kusanduka chipululu. Mayi Chizuma amalankhula izi lolemba mu mzinda wa Lilongwe pomwe amakhazikitsa ntchito yowunika mmene mchitidwe wakatangale waonongera nkhalango za dziko lino. Zambiri mlipoti ili limene walemba ndi Rebecca Chimcheka. Polankhula pamwambo okhazikitsa ripoti ili, mkulu wa Anti-Corruption Bureau Mayi Martha Chizuma anati nkofunika kwambiri kuti anthu amene amapereka chinyengo kwa anthu ogwira ntchito mboma kuti adzalola kuti azipanga zinthu zina zosakhala bwino adzilandira chilango chokhwima kuphatikiza kwa alanda katundu wawo. Iwo anatinso nkofunika kwambiri kuti anthu ogwira ntchito mboma awo amene amalandira chinyengo kuchokera kwa anthu osiyanasiyana nawonso azilandidwa katundu wawo. Ifeyo ngati akubureau Anti-Corruption Bureau poona kuti zotsatira za zimene zikuchitikazi kulanda chilengedwe nyama zathu zakuthengo mmene zikuthera zikuyikira kwa ifeno ngati ICB kuonetsetsa kunena kuti titeteze zinthu ngati zimenezi pogwiritsa ntchito mphamvu zathu zomwe zili m'malamulo zimene tizipanga prosecute ndikupanganso investigate nkhani ngati zimenezi. So I think kuthengo mmene ndingapereke nchona kuti if ICB nkhani zimene tikangozizindikira akatibweretsera anthu tipanga investigate ndipo pamene tapeza kuti pali umboni woyenera tipanga prosecute. Ndipo mmodzi mwa apampando wa komiti ya zachilengedwe ku nyumba ya malamulo Awerani Chilenga anati ripoti ilabwera mu nthawi yake pamene nkhani zakatangale ndi ziphuphu zamera mizu mboma. Akambirana ndondomeko zambiri chifukwa mavuto amene taona ndi oti ngati aphungu tikapanga malamulo anzathu amene ayenera kuti malamulo amene wagwiritse ntchito akulephera akunduna akuyesesa koma apolisi sakutithandiza chifukwa tikanena nkhani za makala amene akupezeka mwangona akupezeka mtauni akupezeka kaya mtauni mblanta ya monse muja muzuzu mtauni muja amazera pa road blocks. Apolisi amalandira ndalama kumalo amatraki kumadusa ndi makala ndiye mchitidwe umene tifuna kuti utheretu. Ripoti ili lakhazikisidwa ndi Malawi Parliamentary Conservation Caucus ndi thandizo la ndalama lochokera ku US Forest and Wildlife Services kuphatikizapo bungwe la Lilongwe Wildlife Trust. Taunga Sabola amene ndithu kutipasira ripoti limene walemba ndi Rebecca Chimcheka. Nkhanizi zikufikani kuchokera kuno ku Times Television. Tibweranso nkhani zambiri tikangotha izi. Like every mom, you want the best for your child. Happy birthday. You feed her mind and nurture her body. And you understand there are times you have to let her pick herself up when she falls. You make sure she knows the joy of sharing happy moments with family. And when everything comes together, you above all others will share the taste of success with her. Blue Band tastes like mama's love. I got a call from my driver telling me that my motor vehicle was involved in an accident in Balaka. I was shocked and very worried, considering that the car was only 4 months old. Get your vehicle covered against road accidents, fire, theft, and third-party liabilities at CIC General Insurance Limited. I submitted all my claim documents to my insurer, CIC, and within 14 days, I got my settlement through a bank transfer. I was very delighted and inspired.
Later, I managed to purchase a replacement vehicle. Throughout the process, CIC staff were very diligent, friendly, accommodating and professional all the time. Our professional and friendly staff will ensure that you get the best customer experience that is second to none. For more information, visit our offices in Lilongwe at Area 3 Judge Building, opposite the District Commissioner's office. And in Blantyre, visit our offices at Livingstone House behind Plantation House. I recommend CIC all day, every day for all your insurance needs. CIC, we keep our word. Takulandiraniso ku nkhani zathu. Pamene boma ndi mabungwe akuyesetsa kuthana ndi milandu yokhudza kugwiririra, achinyamata akuti lamuloli limakondera atsikana. Pakadali pano mlandu wa Romeo ndi Juliet ukupitirira ku bwalo la milandu lachitatu. Olemba nkhani wathu Thomas Kachere anafuna kumva maganizo a achinyamatawa. Lamulo lokhudza kugwirira likupitirira kubweretsa maganizo osiyanasiyana pakati pa Malawi, pamene ena akuti lamuloli ndi latsankho. Neyo ndikuona kuti penepo pakulakwika chifukwa onsewo ndi ana ende maganizidwe awo amakhala kuti ndi ofanana. Ende pena sitinganene kunena kuti pa nthawi imene akugonana ndi kuti anayambitsa ndi mnyamata zitha kutheka kuti anayambitsa ndi mtsikana. Nkuona kuti sizabwino feyoti anthu kupanga zimenezo zoti ayira kugwirizana zoti apanga ndi sibwino kuti amangide nyamata yekha. Nthawi zina atsikana ndiwo amatha kufuna kugonana nawe ndi iweyo umakhala kuti ulibe choice ina kuti ungapitirire. Lamulolo kumene siligwira bwino ntchito chifukwa chonena kuti pa nthawi imeneyo sitakhala zotheka kuti amuna ndi mkazi anagwirizana kuti angapange zawozo ndi ngati akumanga munthu mmodzi especially mwamunayo pene kukonda kuti lamulo siligwira bwino. Onsewa kuyenda mangire chifukwa akamanga munthu mmodzi kangarangotera chifukwa anachita kupangana nthaja kuti onsewo ndi kuti anali ready kuti apange chinthu ndino sibulo la nyamata. Nyamata akuyenera kumangira chifukwa amatangalira kumpanga sikana asikana chimbiri ngati thinking capacity yathu ndoti isolo singathunena no kapena yonse osabasanga chifukwa anthu achakakhala ngati relationship amakhala zodabwitsa zotichita yakudya pa nthawi yakudya kuno nde akapangana zawozo afunira zoti basi osamanga sakuyenera kumamanga mamunayo chifukwa ana wonse zaka zawo ndizofanana maganizo awo ambiri amatokhala ofanana so akamanga mmodzi akulakwitsa if it's kumanga adzimanga onse angokhazikitsa lamulo loti adziletsa zibwezizo basi. Ndipo lachitatu mlandu omwe ukutchedwa kuti Romeo and Juliet ukhala kupitirira ku bwalo lalikulu la milandu. Mlanduwu anakadandaula ndi mnyamata wa zaka 15 yemwe anali pa chibwenzi ndi mtsikana wa zaka 13. Pa 1 January 2021 mnyamatayo anagonana ndi bwenzi lakeyu ndipo tsiku lomwelo anagwidwa ndi apolisi atcholo, makolo a mtsikanayu atakadandaula. Pa 9 February 2021 iye anakaonekera ku bwalo la milandu komwe anamupatsa mlandu ogwirira mwana defilement zomwe ndizosemphana ndi gawo 138 ndime ya 1 yoyendetsera malamulo aupandu. Mnyamatayo akufuna kuti bwalo lalikulu la milandu liwunikenso lamuloli kamba kuti likuoneka kuti likukondera mbali imodzi. Times yapeza kuti Synod ya Livingstone ya mumpingo wa CCP yagulitsa mbali ina ya malo a mission ya Bandawe m'boma la Nkatabe yomwe ndi pafupipafupi mahekitala 34 kwa asilikali ankhondo mdziko muno. Akuluakulu a asilikali ankhondo mdziko muno akhala akukambirana ndi Synod ya Livingstone kufuna malo omwe akuti akufuna kutseka kampu ya maphunziro ankhondo ya m'madzi. Kuchokera mu Mzuzu, Sam Kalimira ayindi zambiri.
ogwirizira mneneri kwa asilikali ankhondo mdziko muno a Major Emmanuel Kelvin Mlelemba sanavomere kapena kukana za nkhani, komano adati nkhani yokhudza chitetezo ndipo sangamayikambe kwa atolankhani. Komano mlembi wamkulu wa sinodi ya Livingstonia m'busa William Tembo anatsimikiza za izi, komano adati mpingowu sudandenda mali yonse yokhudza ntchitoyi. Atembo kenaka anauti akuluakulu asilikali ankhondo mdziko muno adakumana ndi komiti yaikulu ya sinodi ya Livingstonia komwe anagwirizana zogula malowa pa mtengo womwe sadanene. Iwo anakuti asilikaliwa ali ndi zifukwa zokwana zisanu zimene iwo akufunira malowa. Malo amene ife tipereke ku MDF ndi malo ochepa kwambiri 34 hectares, koma malo amene community ipereke ndochuluka kwambiri, ife katunga kang'ono kwambiri. Koma chifukwa cha malo ena amene ali strategic pamene pankayima sitima zakale za missionary ndi pamene IMDF akufuna ndalama. IMDF alibe ndalama zichokera kuboma, ndi kuti PS achitetezo ndi azauko ndamene apange process zinthu zimene zizi. Ndemanga pa nkhani ya m'busa Tembo ikudza kamba ka zomwe anthu amalemba m'masamba a mchezo pa intaneti, pomwe anthu amati atsogoleri a sinodi ya Livingstonia atenga ndalamazi ndi kugwiritsira ntchito zawo. Komano m'busa Tembo sinodi ya Livingstonia ikalandira ndalama zina zithandiza kusamutsa anthu omwe ali m'malowa kupita malo ena. Iwo anapempha Amalawi kuna kuti asakhumudwe ndi ganizoli, ponena kuti mishoni ya bandawe idzatukuka ntchito yonse ikatha. Malingana ndi mpingowu, mafumu akuti nawonso apereka malo ena ku MDF, ponena kuti malo amahekitala 34 omwe sinodi yapereka ndi osakwana pa ntchito imene a MDF akufuna. Bungwe loyendesa chisankho mdziko muno la MEC lati likumana kuti liunike ngati nkofunika kuti lipitirire ndi ntchito yogawa madera, angakhale boma layika malamulo atsopano oteteza kufala kwa nthenda ya COVID-19. Wapampando wa bungwe la MEC ya Justice Dr. Chifundo Kachali wati komishoni ikumana pasanathe masiku asanu ndi awiri kuti achite chiganizo ngati mpofunika kupitirira ndi ntchitoyi kapena adikire kutsika kwa chiwerengero cha anthu omwe akupezeka ndi nthendayi. Kuchokera ku Mzuzu, Sam Kalimira ali ndi zambiri. Posachedwapa boma lidayika malamulo omwe cholinga chake ndikuonetsetsa kuti mliri wa COVID-19 usafalikire, ndipo mwazina udanena kuti anthu asamakumane opitirira 50. Misonkhano imene bungwe la MEC limachita komwe amakambirana za ntchito yakuyikaso malire a madera kumabwera anthu ochuluka kuphatikizapo atsogoleri a ndale. Komano wapampando wa bungwe loyendetsa chisankho mdziko muno Justice Chifundo Kachali anati komishoni ikhala pasi kuti ikaunikire ngati mpoyenera kupitirira ndi ntchitoyi kapena kudikira chiwerengero cha anthu omwe akupezeka ndi matenda awa kuti chitsike. Komano mmodzi wa bungwe la MEC anatsina khutu Times kuna kuti kalendala ya ntchito yogawaso madera sinatuluke. Iye anakuti akuluakulu ena a bungwe la MEC komanso makomishonala ali m'mayiko a Nigeria ndi Ghana kumene akuphunzira mmene angayendetsere ntchito yogawa madera kuti idzayende bwino mdziko muno. Bungwe la MEC lakhala likuchititsa misonkhano yokhudza ntchitoyi ndipo atsogoleri a ndale ndiomwe akhala ofunikira ku misonkhanoyi. Akuluakulu a zipani za Malawi Congress, Democratic Progressive komanso UTM akhala akuuza bungwe la MEC kuna kuti idzachite bwino ntchito yogawa madera awa, ndipo akhala kupempha kuna kuti atsogoleri a zipani ku madera atha kudzathandizira ntchito yogawa madera aphungu mdziko muno. Akuti ifuna ndalama zokwana 1.5 biliyoni kwacha, komano boma pakadali pano linapereka 500 miliyoni kwacha. Nkhani zathu ndi zomwezi, koma tisadasiyane na insomitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera walamula unduna wa zamtengatenga kuti ukonze mavuto amene anthu amakumana nawo akafuna kuyamba malonda mdziko muno. MCTU yakana kukumana ndi boma, ndipo bungwe la World Health Organization lati dziko la Malawi lilandira katemera wina wa COVID-19. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhani izi ndi zina zambiri pa makina a internet pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, komanso pa Twitter @Times360 Malawi.
chonde sambani m'manja pafupipafupi, khalani motalikana ndi anzanu, komanso valani mamaski nthawi zonse kuti muthe kudziteteza ku COVID-19. Munali ndine Chawes Banda, madzulo abwino.